Aşkın Bey merhabalar. Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz? İyiyim. Sizler nasılsınız? Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Röportajımıza biz öncelikle sizleri tanımakla başlamak isteyeceğiz. Kimdir Aşkın Bey? İsmim Aşkın Manlı, Kars Merkez Çamurlu Köyü'nde ikamet etmekteyim. Evet. Yaptığım iş hayvancılık, çiftçilik. Evet. Bu işi Merkez Çamurlu Köyü'nde yapıyoruz. Yerimiz Merkez Çamurlu Köyü'nde. Evet. Türkiye'nin 81 ile hayvan temin ediyoruz. Evet. Ne yapıyoruz peki? Hayvancılık diyoruz ama neler yapıyoruz? Ya da siz nasıl? Hayvancılık derken üretim yapıyoruz. Evet. Aynı zamanda dışarıdan gelen müşterilerimiz var. Onlara hayvan temin ediyoruz. Evet. Gerek kendi çiftliğimizden, gerek piyasadan, gerek Kars hayvan pazarından. Evet. Buralardan hayvan temin etmeye çalışıyoruz. Evet. Malum önümüzde kurban. Evet. Önümüzde kurban. Evet. Sizin de beklentiniz vardır. Buradan böyle bir hayvan alacak tüketicilere diyelim, kurban kesecek olan kişiler, tavsiyelerinizi ya nasıl anlayabiliriz hayvanın sağlıklı olup olmadığını? Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz? Ya da sizin uygulamış olduğunuz sistem ne burada? Ya, çünkü önemli bir konu bu. Aynen öyle. Öncelikle dışarıdan ithal gelen hayvanlar var. Yani onlara yönelmesinler diyoruz. Türkiye'nin kendi yerli hayvanını alsınlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu doğada hayvanlar yayılıyor. Bin bir çiçek otluyor. Yani eti daha lezzetli oluyor. Evet. Dışarıdan gelen ithal hayvanların hep hormon, yani bildiğimiz kadarıyla iğneyle, hormonla beslenmiş hayvanlar. Kiloda bizim hayvandan fazla olabilir ama yani bir kantara girdiği zaman, evet, oradan da tencereye düştüğü zaman etinin tadı değişiyor. Ya direkt yansıyor aslında. Farkı anlaşılabiliyor. Aynen öyle. Şimdi burada gördüğünüz gibi hep kekik, yeşil, ot, çiçek, bin bir çeşit çiçeğin içinde, evet, otlarımız. Hayvanlar bu şekilde otluyor. Ya kurbancılara da şöyle bir önerim var. Buyurun. Yani kurbancılar dişi hayvan değil de erkek hayvana yönelseler daha iyi olur. Dişiler genelde gebe çıkıyor. Ya burada zaten Kars ve çevresindeki köyler toplu hayvan yaptıkları için dişilerin içinde mutlaka erkek hayvan oluyor gebe kalması için. Bundan dolayı da boş hayvanlar gebe kalıyor. Bunları da insanlar kontrol etmeden Türkiye'nin hemen hemen bütün şehirlerine kurban götürüyorlar. Orada da insanlar bilmediği için alıyorlar. Alıp kestikten sonra da ya ben işte acaba kabul mü değil mi? Bu yüzden erkek hayvanlara yönelmesini tavsiye ediyorum. Kurbanda erkek hayvan daha mantıklı. Yani gönül rahatlığıyla kesebilirler. Aşkın Bey, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.